Oke teman-teman, selamat datang di channel saya. Sebelum kita ke tutorial videonya, saya kasih sampel dulu. Ini project yang udah saya bikin Macropad ya. Sebenarnya sih kebutuhannya ini dikhususkan buat MIDI controller, buat kebutuhan saya. Cuman bisa dipakai makro keypad ya. Nah ini nanti kalau udah datang barangnya, teman-teman butuh, nanti rencana sih saya mau jual ke marketplace. Cuman terbatas ya, cuman beberapa biji. Kalau mungkin teman-teman butuh ya ntar bisa komen di kolom komentar. Ntar kalau misalkan udah ada, saya kasih linknya di deskripsi ya. Oke, selanjutnya langsung kita masuk ke tutorial ya di video berikutnya. Oke, untuk desain PCB-nya kita masuk ke isi ada. Bagi teman-teman yang belum punya akun harus bikin dulu ya. Langsung langkah awal masuk ke designer. Oke, habis itu bikin project baru, misalkan Arduino Matrix 2x4 shift. Oke, otomatis kita masuk ke sheet. Nah habis itu kita ke library. Nah ini buat sejenis search engine buat nyari komponen yang dibutuhkan. Misal JMX. Nah ke user contribute ya, buat teman-teman yang mungkin pilih footprintnya kayak gimana. Jadi yang hitam ini footprint, yang putih ini simbolnya. Kita pilih, terserah teman-teman sih yang prefer yang gimana. Ini untuk project kali ini nggak pakai LED, jadi mungkin cuman yang simpel kayak gini ya. Terus misalkan habis switch, kita cari diode. Ini cari diode, habis itu Arduino nya Pro Micro. Nah ini udah ada, tinggal pilih. Habis itu kita kasih modul OLED. SSD berapa ya? SSD coba di punya saya ada kayaknya favorit. Nah ini oke, jadi please rotasinya pakai space. Jadi terus habis itu diode kita butuh berapa, jadi 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Switch cari MX biasa aja. Nah ini please, ini juga 8, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Oke, habis itu Pro Micro
Nah, komponennya udah ada semua. Jadi ada modul OLED, Arduino, dioda 8, switchnya juga 8. Nah, habis itu kita rapiin ya. Oke, ini setelah dirapiin. Jadi contohnya kayak gini. Nah, ini udah diodenya disambungin ke switchnya. Terus kita wiring. Nah, ini kolom 4. Nah, kayak gitu seterusnya. Habis itu yang ada diodenya ini di row. Sorry. Di row. Nah, untuk yang ini netport pakainya yang ini ya. Misalkan ini kita rubah namanya. Kalau row berapa, kalau kolom berapa. Nah, jadinya kayak gini. Oke, lihat. Habis itu kita ke modul Arduino-nya, jadi kopas saja. Biasanya saya dari nyusun pinnya dari yang nomor yang paling gede ke kecil ya. Misalkan row 2. Nah, habis row 2 row 1, habis kolom 4 3 2 1. Habis itu, nah ini juga ada SCL, SDA, kasih network juga, masuk SCL, masuk ke D3, SDA, masuk ke D2, terus ground, nah, VCC. Nah, untuk pin yang nggak dipakai itu disilang semua pakai ini biar nggak ada error. Oke, habis ini kita ke convert ke PCB pakai ini. Shift dulu. Oke, shift, langsung convert ke PCB. Nah, ini cancel aja ya. Jadi kita bikin outletnya belakangan setelah udah dirapiin komponennya. Kita lihat dulu aja. Nah, pertama kita desain PCB-nya, posisi komponennya berantakan gini. Jadi harus di rapiin. Nah, untuk cari MX itu plate-nya ukurannya lubang ukurannya 14 ya. Ini coba kita ukur. Bikin kotak. Ganti ini satuan unitnya mil. Jadi kita kalau mau ukur komponen pakai mungkin lebih enak pakai mili. Kita klik. Nah, ini 12, jadi ganti 14. Nah, oke. Kita cek ini udah beneran 4. Ya udah, oke. Ini 14. Jadi jarak antara switch 1 ke switch 2 space-nya ada 5 mili. 5 mili. Nah, 5,8 nggak apa-apa. Nah, jadi udah. Jadi di
Nah ini kopas aja, kopas. Lalu di sini. Nah jadi placementnya dirapiin sendiri ntar. Jaraknya antara switch satu dengan yang lain 5 mili diurutin ya. Jadi switch 1, switch 2, terus switch 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diodanya juga ini paling enak posisinya di sebelah kanan, diurutin juga. Di logika sendiri paling enak placement yang nggak terlalu ribet kayak gimana menurut teman-teman sendiri? Kalau saya sih kayaknya yang kayak gini mudah ntar ngelutingnya. Soalnya kalau nggak dikira-kira ntar pas di tengah-tengah berantakan, wiringnya susah. Delete saja. Nah ini ada fungsi-fungsi di user interface, ada fungsi-fungsi ya. Misalkan ini ada top layer. Nah ntar kalau misalkan udah posisi ini nih di lock buat biar gak pindah-pindah di lock. Nah ini bisa buat ngeratain, misalkan antara switch ini sama ini di rata atas pakai. Nah jadi otomatis dia geser ke atas ngikutin yang switch footprint yang di lock tadi. Ini kalau misalkan udah di lock juga, yes. Oke, ini kita ratakan rata atas semua. Nah misalkan ini rata kanan, nah habis itu ini rata atas dulu, sorry di lock. Biar lebih mudah. Nah ini ada yang ke bawah. Nah udah, habis itu ini di lock semua. Nah ini diodenya ntar disusun sendiri, misalkan lock yes. Nah ini rata kiri kanan tengah. Oke, kita taruh sini. Nah ini udah rapi. Kalau udah rapi gini di lock semua, pastiin lock semua. Nah baru kita wiring. Wiring pakai 1 mil ya. Nah kalau untuk signal itu sebenarnya bisa lebih kecil, ini 10 mil ya, bisa paling kecil biasanya 6 mil itu paling kecil, tapi untuk ngurangin resiko saya pakai 10 mil langsung dari. Nah ini udah ada red line-nya. Nah ini
Ini top layer, jadi layer bagian atas langsung. Nah, tips untuk bikin tracing atau routingnya itu sebisa mungkin hindarin sudut 90 derajat ya, atau sudut siku. Soalnya ini di milingnya ntar pasti tipis banget, jadi mesinnya nggak 100% akurat ya. Biasanya kalau sudut siku kayak gini, jadi dia ini biasanya yang bagian sudutnya ini lebih kecil, mesin milingnya nggak terlalu akurat, jadi kadang-kadang ada sedikit yang ke makan mesin milingnya. Jadi diusahakan dihindarin sudut 90 derajat atau siku. Jadi pakai diagonal aja. Oke, kita langsung oke, tinggal wiring. Udah itu groundnya di belakangan ya. Nah, ini langsung ke VCC. Ini kayaknya lewat bawah bisa. VCC. Oke, VCC RCA. Bawah juga bisa. D3 SDA. Oh, atas aja gitu. Oke, ini bisa dirapiin ya ntar teman-teman. Bisa dirapiin. Oke. Habis itu langsung ke kita pakai layer 1 bisa. Ini belum. Oke. Sorry, layer 2. Nah, ini row-nya biru ke 4 di 4. Oke, ini layer bawah ya. D4. Ini bagian row. Habis itu kolom kita pakai top layer. Di angka gede dulu. D6. Ini kemana sih?
Nah, sorry salah ini. Oke, dirapin. Nah, ini jadinya kayak gini. Ini tinggal groundnya ntar. Sekarang kita bikin outline set outline. Kita ukur dulu bagusnya kayak gimana. Topstick ini apa namanya, legend ya. Ntar yang di print di PCB, misalkan kuning ini ntar nampak di atau teks ini kuning ini nampak di PCB, jadi print legend. Oke, kayaknya cukup aja. Oke, fill no. Terus ini ukurannya berapa? Ukurannya kita ganti ke mili. Jadi ukuran kotaknya outline 138 kali 3940 lah ya. 138 kali 40. Oke, kita bikin outline. Pakai round rectangular ya. 138 kali 40. Terus ini radiusnya itu buat pojokan sudut-sudut PCB-nya ya. Biar gak tajam, kita agak pakai melengkung. Jadi radiusnya kita pakai kira-kira 3 mili lah. 3 mili, oke. Nah, ini yang ungu. Ini yang topstick tadi kita hapus. Nah, sekarang tinggal ini kita grup. Nah, oke. Letaknya dihilangin aja. Nah, ini kita udah punya outline. Nah, ini kita kasih mounting hole ya. Mounting hole itu terserah teman-teman, mau yang plated atau yang hole biasa. Kalau misalkan hole biasa kayak gini, kita bisa diameter bisa kita ganti diameter, misalkan pakai baut M2,5 M2 aja, M2 tapi lubangnya M2, lubangnya agak gedean. Jadi misalkan 2,5 mili. Nah, masih dia lebih gede.
kita taruh di pojok-pojok ini. Nah, kalau saya biasanya pakai yang flated, pakai ini. Nah, ini pakai flated multi layer ya. Nah, ini multi layer, diameternya 2,5 diameter, terus widthnya kita pakai berapa ya, coba 5 mili. Kegedean sih, nggak apa-apa buat contoh aja, copy yes. Nah, ini nggak cukup ya karena ada si tracingnya, jadi tapi mungkin kayaknya ngerubah semuanya. Jadi kayaknya ini nanti disesuaikan sendiri apa outline-nya, lebarnya seberapa. Ini saya kasih sampel aja, coba taruh sini. Nah, kalau udah gini kita cek gambar 2 dimensinya. Nah, kayak ini jadinya. Top layer yang putih ini silk screen yang tadi print di PCB atau button side. Oke, kita coba di 3D. Nah, ini dapatnya, jadinya kira-kira ntar kayak gini PCB nya. Oke, nah habis ini kan groundnya belum, jadi kita pakai Cooper area aja. Nah, Cooper area nya pastiin groundnya sekarang bottom layer, jadi ini Cooper area buat bagian bawah. Oke, terus Cooper area top layer biar gak mubazir Coopernya. Oke, ini udah. Nah, Cooper area ini kita ada 2 style, ada solid full chopper sama grid kalau nggak salah. Yes, Cooper. Nah, ini solid, no solid itu jadi nggak ada Coopernya. Grid, coba kita grid. Nah, jadinya kayak gini. Nah, kotak-kotak. Ntar hasilnya waktu dicetak juga kotak-kotak, jadi nggak solid Cooper ya. Nah, kayak gini. Oke. Nah, terus untuk ngecek ada error apa enggak, ini ya cek di RC nya. Nah, di sini biasanya clearance maksudnya clearance itu jarak antara trace sama trace atau lubang atau hole plate sama hole plate atau trace itu terlalu dekat, jadi harus contohnya kayak gini. Nah, ini clearance ya, jadi harus agak dikasih ruang. Nah, itu salah satu errornya. Jadi kalau udah hampir selesai kayak gitu dicek. Kebalik lagi ke outline tadi. Ini ada Cooper tuh bottom, jadi area Cooper area ke batas PCB ntar yang dipotong. Misalkan kita ambil Cooper tuh bottom
2 mili. Nah jadinya kayak gini, 2 mili. Yang belakang coba bikin 2 mili juga. Nah kita cek. Nah jadinya kayak gini. Ini sampel ya, saya kasih tutorial secara teknisnya aja. Ntar kalau untuk modelnya terserah teman-teman. Oke, habis itu save. Ini nggak ada yang error. Nah sekarang langsung ke bikin file Gerbernya. PCB fabrication file Gerber. DRC tadi udah. Nah ini langsung kita generate Gerber. Nah, ntar otomatis dia download filenya. Nah ini harganya $6,2 per 5 quantity 5 ya. Color PCB nya bisa diganti-ganti. Settingan default. Nah harga 6,2 ini itu murah, cuman yang mahal shippingnya. Biasanya shippingnya bisa 3-4 kali lipat biasanya. Oke tuh. Oke sampai sini. Kalau mungkin ada pertanyaan silakan komentar di bawah. Jangan lupa subscribe dan like. Thank you.